Ассаламу алейкум, уланла. Кюнюгюз ашхы болсун. Аллах айтса, барыгъыз да тынч-эсен болурсуз. Бир-эки кюнню мындан алгъа видео бериу этгенимде, андан сора меннге талай адам айып этдиле: «Али, сен видео эте билмей кёреме, къайдам, телефонунгу алай тутмагъанса, былай этмегенсе, узагъыракъ, джууугъуракъ», — деп, дуния бла бир хапар айтдыла. Билген затларым да бар, билмегенлерим да бар. Тюзетирге кюрешдиле, Аллах разы болсун. Мен видеону тыш къабугъуну юсюнден сагъыш да этмегенем, ичинде сагъышымы, оюмуму айтайым деп, аны къайгъылы болгъан эм, эсим анда эди. Сора энди тюз айтасыз, тыш къабугъу да болургъа керекди. Ма бу джол маджалыракъ болур ол бир джолдан эсе. Анга да эс бёле турума, сау болугъуз, Аллах разы болсун. Андан сора не айтыргъа излейме? Ол биринчи бериуню тюбюнде комментарийлени окъугъанма да, сора анда анга сагъышларымы айтыргъа излейме, комментарийлеге. Комментарийле юч тюрлю болгъанла. Бирлери: «Аперим, машалла, тюз айтаса», — дегенле, махтагъанла меннге, сый бергенле, сыйлы болугъуз, Аллах разы болсун. Экинчиле: «Алдагъан этесе, аман адамса, женский батальонла, текметле, бир затла, бир затла», — дегенле. Сизни да Аллах джазыкъсынсын, Аллах тюзетсин. Мени бир динчи къарнашым айтады: «Али, сен терс болмагъан джерде сеннге аманла айтып, кеслерини башларына да гюнах алалла, сени гюнахларынгы да кеслерине алалла. Къайгъы этме», — дейди. Мен къайгъы этгеним джокъду. Энди анда-мында, сау адамча, мен да бир тамам кир, тамам терс зат айтсала, ачыуланнган да этеме, а кёбюсюне, къайдам, не джазыкъсыннган этеме, не кюлген этеме. Аны себепли къайгъы этмегиз анга да. Ючюнчюсю, комментарийледе соруу соралла. Ол, аны айтмадынг, бу затны юсюнден айтмай къойдунг, а бу къалайды, ол алайды деп. Ма алайда бир-эки соруугъа бир джууап берейим, аланла. Биринчиси, байракъны юсюнден. Бу байракъны къайтарып чайнап, бу байракъны хапарын айтып тургъан кишиге да керек тюлдю, меннге да керек тюлдю. Ну, дагъыда ол биринчи бериуде толу айталмай къалгъан болурма, эсиме да келмейин, соруула бар эселе, алагъа бир къысха джууап берейим. Байракъны мен бир да «Эльбрусоид» бла «Барс-Эл» деген организацияладан сора башха бир да бир организациягъа, миллетге, башха затха байракъ сайланнган заманда бир да бир кере оноугъа кирмегенме. Меннге киши оноу да сормагъанды. Мен тышында болуп, башха джумушлада болгъан заманда, миллет джумушлада иги эс бёлгюнчюме, къайдам, тюрлю-тюрлю байракъланы эте келгенле, бюгюн да барады ол джумушла. Аны себепли мен чыгъармагъанма байракъланы, текметни да, аны да, муну да. Мен къуру текметни теплемегиз, ол бизни тарих белгибизди дейме. Боллукъмуду ол байракъда, боллукъ тюлмюдю, миллет неге разы болса, мен да анга разыма. Кимни эсе башына келип, келигиз, текметни кетерейик да, къуру Минги тауну салайыкъ, текмет алайды, былайды деп, текметни сёкгенлеге айтама. Кюрешмегиз текмет бла, ол бизни тарих белгибизди. Бурулуп, ызына бурулуп, миллетибизни тарихине таш атаргъа керек тюлдю, аман айтыргъа керек тюлдю. Сора дагъыда ол текмет къуру бизники болмагъанды, башха миллетледе да бардыла, скифле, башха зат дейсиз. Тюз айтасыз. Салсынла ала да байракъларына, а бизге не, андан не хата барды? Сёз ючюннге, бизни байрагъыбызда текмет да, Минги тау да болса, Минги тауну къарачай-малкъар миллетден сора, Къарачай-Черкес Республика, Къабарты-Малкъар Республикадан сора киши байрагъына салыргъа иши джокъду Минги тауну. А текметни салсынла, сёз ючюннге, татарла да дейсиз, татарла да салсынла, къайдам, къыргъызла да салсынла, къумукъла да салсынла, кимле сюйселе, аны ала салсынла. скифлени туудукъларыбыз биз дегенле салсынла, андан бизге не аманлыкъ барды? Ол, наоборот, кёргюзтген этерикди, была бизни къарнаш миллетлерибиз биз деб. Салабыз деселе, салсынла, мени огъайым джокъду. Салмайбыз деселе, ол да аланы ишлериди. Андан сора мен айтама да, мен текметни чыгъармагъанма, мен джукъгъа къатышмагъанма. Хар джерге мени уруб, къатышдырыб айланмагъыз. Бир джаны бла сау болугъуз, алай сагъыш этгенигизге, Али къошулмай бир да бир джумуш болмагъан миллетни ичине деб. Ну, алай тюлдю. Хар ким кёбдю миллетибизде адам, миллетге болушхан, джумуш этген. Къайдам, биз 20 джылны Эльбрусоидде кюрешиб, былай миллетни кёзюне кёрюннген эсек да, кёрюнмей тургъанла да эркиндиле. Аны себебли байракъны, дагъыда байракъны юсюнден, сен келиб юйде Къарачайда джашлагъа да тюбеб, бир оноугъа келибиз деген энг, къайдам, байракъны сайларбыз деген энг. Энди бюгюнлюкде алай айтаса дегенлени окъудум. Тюз айтасыз. Мен аны эсгермей къалгъанма биринчи бериуде айтыргъа. Былтыр Джангы джылны аллы бла Къарачайгъа келгенимде меннге айтхан этген элле: «И бу байракъны бир оноуун бир этигиз, бу дауурну бир тыйыгъыз», — деб. Болсун, барыны да тюберме да, бир оноугъа келирге кюреширбиз. Бир байракъны сайларбыз, бир затда тохтарбыз деб, алай айтхан эм. Экинчи, юйге келгенимде тюбедим, къайдам, тукъум тамадаланы башчысына, Батчаланы Борисге тюбедим. Къарачай конгрессини башчысына, Халкечлени Къады хаджиге тюбедим. Алайда депутатла болуб ишлеген парламентде джашларыбызгъа тюбедик. Тукъум тамадаланы ичинде талай джашха тюбедик. Къайдам, республиканы тамадасы Темрезланы Рашидге тюбедим. Бары бла да тюбеб, сёлешиб, хапарлашыб, хапарымы айтыб, хапарларына тынгылаб, келигиз, джашла, къалай да болсун, бир-бирибиз бла тартышхандан хайыр джокъду. Миллетибиз тёрт джанына джайылыб барады. Келигиз, бир миллетге бир оноу эте турайыкъ, бир-бирибизге хапар айта, бир-бирибизге болуша турайыкъ дедик да, ол оноугъа келдик. Энди андан сора чыгъыб, миллетге кесибиз да, организацияланы тамадалары къол салыб, къагъыт чыгъардыкъ, чакъырыуну тюбюнде. Анда алай джазылыб тура эди. Келигиз, дауурну къояйыкъ, кесибизни миллетибизни ичинде да, Эресейде башха миллетлени да ичинде да дауур этмейик. Бусагъатда дунияны башында бара тургъан политикада бек къыйын заманда джашайбыз. Къыйынлыкъны келтирмейик башыбызгъа, бир тохтайыкъ да, бир съезд этербиз, анда джыйылырбыз да, бир оноугъа келирбиз, байракъны оноуун да анда этербиз деб, анга келишдик. Аны Халкечлени Къады хаджи да, Батчаланы Борис да, мен да къол салыб, миллетни аллына чыгъардыкъ. Байракъны юсюнден айтырым олду. Меннге башхасы джокъду, къаллай байракъ болса да, миллет джаратхан байракъгъа мен ыразыма. Мен айтхан, бирлик байракъ деб миллетни джарты этиб, эки джарты этиб, тюйюшюб, дауур этиб тургъанны къоюгъуз дейме. Текмет боллукъмуду байракъда, боллукъ тюлмюдю, къаллай байракъ сайларыкъды миллет? Къайсыгъыз да эркинлигигиз барды теджерге. Теджегиз, къайдам, байракъны. Миллет ыразы болса, къайсы миллетге да, къайсы байракъгъа да мен ыразыма. Мен айтхан боллукъду, мен ма муну теджейме, ма бусуз боллукъ тюлдю, къайдам, меннге нек сормайсыз деб чабмай ушайма мен. Даурну тохтатыгъыз дейме. Даурну тохтатыгъыз, сора миллетге акъырын-акъырын хар затны амалы барды. Миллет бла оноулашыргъа керекди. Оноулашхан иш сёгюлмез деб сёз барды. Киши бла оноулашмайын, чынгаб чыгъыб, миллетге зорлукъ этеме деген, ахырына даургъа келлиги аллындан да кёрюнюп турады да. Мен аллындан да айтхан этгенем, терс джол бла чыкъгъансыз, даур этериксиз, миллетге заран саллыкъсыз деп. А, къайдам, неме, уллу кёллю адамгъа сен терссе десенг, сен аны джауу боласа. Мени джаугъа санап тура болурла кеслерине, мен ала бармылла, джокъмулла, миллетде даур этмей, миллетге заралларын джетдирмесе, мен аланы таныгъан да этерик тюлем, кереги да джокъ эди меннге аланы. Ол бири. Экинчиси, соруулары, али бизни хоншу миллетлерибиз бизге аман айтып, кир тёгюп, биз да тынгылап тургъан эк керекбиз, биз да джууап берге керекбиз, дейле. Тюз айтасыз. Мен айтхан заманда ол бериулени, биринчи бериуде айтханымда, мен бизни Академия наукда, институтлада, затда ишлеген тарихчилерибизни башындан тюшюрюп келип, бери Багушда, интернетде ким эсе бир зат айтды, анга джууап нек бермейсиз деп, джагъаларындан тутуп турмагъыз дейме. Ол аланы уровеньлери тюлдю. А сиз алагъа джууап берге керекди дей эсегиз, алыгъыз да, бир-эки китапны окъугъуз. Ма, сёз ючюннге, Кипкеланы Зариманы китабы барды, докторский диссертация, келип, ма мында Москвада джакълагъанды немесин, доктор исторических наук болуп. Анда джазылып турады, документле бла, архивледен, къайсы миллет, къайсы джыл, къалайгъа келгени, башы, заты. Анда бары да кёрюнюп турады. Ол илму китапды. Интернетде Багушда айланнган зат тюлдю. Ну, бир китапны, хотя бы бир китапны окъугъуз да, тынгылы джууап берирча боллукъсуз къайсыгъыз да. А башха илмула бла, затла бла кюрешген адамланы бери тартып, тюбюне тартып, бери келигиз, мында къазауат этебиз деп, даурну къойсагъыз керек эди. Кесигиз бир китапны окъугъуз да, джууап беригиз. Алагъа джууап бермей къоймайбыз дей эсегиз. Алагъа айтырым, ма биз талай джылны мындан алгъа Москвада международный конференция этип, билмейме, не, эсимде тюлдю, 14, 16 къралдан адамла келип, Эресейни регионларындан келип, Академия наукда международный конференция этген эдик. Ол бары да барды бизде, видеосу да барды, китап да чыкъгъанды, китапла да хазырлана туралла. Тарихчилерибиз ишлей туралла. Башында Академия наукда ишлей туралла, интернетде, Багушда тюл. Ма чыкъсынла да, къайсыла болсала да, бир да бир Эресейде бир миллет, ол биз келип Академия наукну ортасында бир ыйыкъны конференция этгенча, бир да бир миллет этмегенди бизге дери да, бизден сора да. Чыкъсынла да, хоншуларыбызмы, башхаларымы, ма алай чыкъсынла да, ма анда Академия наукда ол айтхан затларын китаплагъа джазып, анда учёныйле да, алимле да алайды деселе, ол заманда биз къайгъы этерге боллукъбуз. Ол заманда бизни тарихчилерибиз чыгъып джууап берге боллукъла. Аны айтайым мен, бизни тарихчилерибиз Багушда хар ким айтханнга къычырыкъ этип айланныкъ тюлле. Кесигиз джууап беребиз дей эсегиз, окъугъуз. Окъугъуз да бир китапны, эки китапны, джазылып тургъан затларыгъыз, ол заманда джууабыгъыз да хурджунугъузда боллукъду. Ол экинчиси. Ючюнчюсю, бизни миллетибизде ашхы адамларыбыз, Аллахха шукур, кёпдюле. Къайсы эсе да Жванецкий айтхан болур эди дейме, иги, ашхы адамла кёпле дунияны башында, аман адамла къатыракъ бирлешелле да, ала кёрюнелле, ансы иги адамла кёпле деп. Сора былайда, былай бир иги адамларыбыз кёпдюле. Алимлерибиз да, акъылманларыбыз да, акъсакъалларыбыз да, къайдам, динчилерибиз да, къайсы тюрлю адамларыбыз да барды, былай чыгъып миллетни аллында ауаз берликле. Биз бир-эки джылны мындан алгъа Эльбрусоидде, Барселде джыйылып келигиз, немеди, ол бир 10 джылны мындан алгъа этген эдик, умут, муратыбыз бар эди, къарачай-малкъар телевидение, радио этейик деп. Аны этип кюрешдик да, бюгюнлюкде къурдукъ. Къарачай-малкъар радио ишлейди, телевидениеде тестовый режим дейле, ишлете турабыз, бусагъат, немеди, Аллах айтса, аны да толукъ къуррукъбуз телевиденияны да. Былай ол Академия наукда айтылгъанда, тарихибизни да, динибизни да, нени да юсюнден ма былай келтирип миллетни аллына, сюйсегиз телефонда, сюйсегиз телевизорда, сюйсегиз компьютерде къарап, тынгылап, хар затны да билирча этерикбиз, Аллах айтса. Анда бизни, айтама да, ашхы адамларыбыз да, белгили адамларыбыз да, билимли адамларыбыз да ол радиода, телевидениеде чыгъып, миллетге хапар айтырча боллукъду. Биз ол затла бла кюреше турабыз. Ну, аны юсюнден башха бериу этерме, былай созуп айланмайым да, муну бла тохтайым. Айтама да, Аллах разы болсун барыгъызгъа да. Байракъ темадан мен бир джанына турама, дауур этебиз дей эсегиз, разы тюлме. Ну, мен немеди, кишиге аны этигиз, муну этигиз деп, оноу этип айланмайма. Тохтагъыз деп тилейме. Андан сора кесигиз сагъыш этигиз да, анга кёре, къайдам, бетигизге, ангыгъызгъа кёре джюрюгюз. А бу телевидение бла радиону, затны юсюнден, Эльбрусоидни этген джумушларыны юсюнден башха бериуде толу хапар айтырма, Аллах айтса. Хайт дегиз, аланла. Бирликде тирилик. Аллах разы болсун барыгъызгъа да.